сцар сҭахуп, аӡӷаб лаԥхьа аҷкәын дцар иашаӡам. Иҭабуп. Наала, бааи ҳтәап. Сара ашәыр бзиа избоит, сабду абаҳча бзиа имоуп. Саргьы сицхраалоит, ашәыр аӡы аҵасҭәалоит. Иҭабуп, саргьы бзиа избоит абаҳчаҿы аусура. Ари амандарин шԥахаау, бзиа избоит даара. Саргьы даара бзиа избоит амандарин. Усҭ иҵегьы. Иҭабуп даараӡа. Ҳалалс иуоуааит. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа. Мшыбзиақәа. Леон, иҭабуп иахьа амҩа ахьсуҭаз. Аӡӷаб еснагь аԥхьа доушьҭуазароуп. Аха уи зегьы ирыздырӡом. Ахәыҷқәа, шәара ауаҩы ацхыраара аниҭаху шәицхраауоу? Шәааи, ҳахәаԥшып уи иазку хҭыск. Исыхьзеи, мшәан, ишԥасыцәкаҳаи? Аа, абар, сара сшәыцхраауеит. Иҭабуп даараӡа, Анцәа унаигӡааит. Абырг уицхраароуп, амҩа анеихеиҵо. Уҩыза дкаҳазар, уихымыччакәа уицхрааны дышьҭых. Аҩны уҭаацәа аказы урыцхраарц иануҳәо, умаашьан. Ахәыҷқәа, иахьа ишәҳарбеит ахәыҷы ааӡақәа рхы шымҩаԥырго. Игәнышәкылеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абзиараз, ахәыҷқәа! Абзиараз!